Assalamualaikum teman-teman Hirza. Selamat datang di channel Hirza ya. Pagi ini Hirza mau OTW terapi uap nih teman-teman. Soalnya udah hampir seminggu Hirza batuk pilek terus. Kasian ya. Ini Hirza lagi maam permen jahe. Hirza suka permen. Sebelum kita lanjut, jangan lupa tekan tombol subscribe ya teman-teman. Subscribe itu gratis loh. Hirza mau mampir ke Alfamart sebentar ya teman-teman ya. Oke, tetap stay tune, ikuti Hirza terus. Nah, sekarang sudah sampai nih di gang tempat Hirza terapi uap. Nah, ini udah rame banget. Ayo teman-teman, kita langsung masuk aja ya. Jangan lupa daftar dulu. Ini Abi lagi daftar. Ya, ini alatnya dikasihkan ke mbaknya. Kita tunggu ya. Sambil liatin teman-teman Hirza lainnya yang pada diuap. Ada yang nangis, ada yang anteng. Ini dia alatnya. Kita lihat ya. Apa aja sih? Tuh, pinter banget ya. Hirzanya diuap gak nangis teman-teman. Tuh, diem. Sambil liatin Hirza uap, teman-teman Hirza udah pada tahu belum terapi uap itu fungsinya apa sih? Buat apa sih? Nih, tak kasih tahu ya. Terapi uap itu buat mengencerkan dahak, buat mengencerkan lendir yang ada di hidung maupun di tenggorokan, biar nggak batuk lagi dan nggak pilek lagi. Nanti bisa tidur nyenyak kalau udah nggak batuk. Soalnya dari kemarin-kemarin itu Hirzanya nggak bisa tidur nyenyak. Kasian ya teman-teman kalau Hirzanya nggak bisa tidur nyenyak. Oh iya teman-teman, kalau sudah 4 kali atau 5 kali pertemuan, biasanya nanti bakal dievaluasi sama mbaknya. Maksudnya dievaluasi itu diperiksa teman-teman, dahaknya sudah berkurang atau belum. Aduh, ini Hirzanya udah mulai bosen nih teman-teman. Udah mulai gak betah. Ya ini ya, nih. Udah mulai gak betah ya. Untungnya Tara, ini sudah habis ya teman-teman ya. Selanjutnya di sinar. Kalau Hirza suka namainnya sinar merah. Lah, ini Hirza paling suka part yang sinar merah ini. Tuh, Hirza sangat menikmati ya. Tujuan sinar merah ini buat merontokkan dahak yang ada di dada maupun di punggung ya teman-teman ya. Selanjutnya ada apa lagi? Ya, ini ditepuk-tepuk teman-teman. Tuh, lihat ekspresi Hirza. Wah, terbang. Kayak terbang ya teman-teman ya. Tuh, kayak gituin teman-teman biar dahaknya cepat rontok. Nih, dibalik sekarang. Tepuk-tepuk lagi, tepuk-tepuk terus teman-teman. Biar rontok. Nah, udah selesai teman-teman terapi uapnya. Sekarang Hirza mau ambil jajan gratis.
Oh iya teman-teman, ini video pertama Hirza ya. Mohon maaf kalau masih banyak kekurangan. Dukung Hirza terus ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.